Da si mer erëm am nächste God of War Video. Ja, Shalom. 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 Ma, den äh, ech si rëm der Manette, falls een interesséiert. An äh, oh. Ech hunn nach esou vill Facts, ech fänken direkt mat engem Ja, Fun fänk, Fact un. ja, direkt un. Ähm, Zelda Wind Waker hutt der gespillt? Ja, Ja. ultra. Naja, do ginn et, ähm, ech selwer hunn en net gespillt, also ech weess net, mee do ginn et Gott, sou Gottesstatuen am Wind Waker. Et ginn der Ja. sou 3 Stéck. Ja. Eng ähm, Gottesstatue huet e Mond, eng aner huet ähm, e, en ähm, Oueren an déi drëtt huet eng Nues. An déi Gottesstätte sinn en Hommage fir Pikmin, well déi, dat, dat soll am Fong den Olima sinn. Ah, ok. Ja, dat ass en Hommage u Pikmin gemaach. Firwat och ëmmer. Fir datt hie do stierft. Ma ech mengen. An wann der wëllt wëssen, wou ech déi Fun Facts iwwerall fonnt hunn, Ja. www. Fun Fact. Nee, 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 www. www.didyouknowgaming.com. Do sinn nach puer, ech ech hunn fir mech perséinlech hunn ech déi witzegst an déi. Stopp enker, lo si mer ongeféier beim Diablo Inferno. Nee, AP. Ja, ja. Did you know gaming? Wat? Did, äh, did you know ähm, gaming? Voilà. Si sinn tot. Ja, Did you know gaming, si sinn tot. Ee Feeler an dout. Didyouknowgaming.com, voilà. Ähm, Mee ja, Salo, déi Villecher sinn mega dreckeg. Do hues de dann och all Kéiers ähm, do Switch gemaach, äh, dann hues de klenge Text mat och engem klenge Bildchen, zum Beispill bei deene Gottesstatuen, do hunn se dann eng Kéier déi 3 Gottesstatuen Ah, okay. gewisen, mam Olima niewendrun. Okay. Ja. An ech hat mer, ech war elo op der Säit an ech hat mer do déi, wou ech fonnt hunn, déi, déi witzegst an déi bescht erausgeholl. Okay. Do sinn och ganz, Jo. do sinn och ganz vill Facts vun, wann s de, et kënnt och dono ee mat, mat Pokémon, wann s de esou lauter Raubkopien hues, wat da geschitt bei verschidde Spiller. Okay. Ja, dat ass eng schäiss Ausgangspositioun, muss ech soen. Do si mer bei Hell, dat sinn 3, 3 Schléi down. Deen wäert sinn, wann deen do futti ass, da kënnt direkt deen nächste gespawnt, oder? Ah, lo hunn ech verréiert. Ech hat geduecht, ech hätt de Killing Move gestart, awer ech hu mech gefrot, firwat ass bei mengem Killing Move verléieren ech. Das Ja. Ech war nëmme just e klenge Schléi op hien ze man. Weess wat ech mengen. An an d'Tapien ze gräifen. Ech bréngen direkt nach e Fun Fact. Jo fir d'Stëmmung Ja, ze fir, opzelockeren. ja, well et ass zimlech ugespaant hei bei mir. Ja, e bëssen. Ähm, Super Mario Sunshine elo. Uh ja, do sinn ech Hat aktuell nach dran. mer, hat mer och schonn eng Kéier driwwer geschwat, eben deen ee mega mëlle Level mat deem Manta-Rochen do. Ah jo. Genau dee Level, deen ass jo sou sou Sonnenuntergangsstëmmung um Strand. Maja wann een dee Level vun uewe kuckt, an zwar vum Hotel aus, wann s de giffs op de Level, wann s de giffs am Hotel uewe stoen an du giffs op de Level kucken, dann huet d'Landschaft d'Silhouette vun der Gamecube Manette. Okay. An zum Beispill wann s de nach weess, also de Strand, lo de Strand ass net matgerechent, Du kënns an de Level eran, da bass du um Strand an da gees de Richtung Hotel an dann hues de schonn direkt sou zwee Poolen, ee lénks an ee riets. Ja, dat sinn Mä dat eent d'Zicken. ass den Joystick an dat anert ass de Knäppchen A. An do sinn och souguer den Y an de B an den an den X eenzel ofgezeechent an och den C-Stick an d'Steierkräiz. Dat Kombo! Ja, dat ass de Gamecube Manette. Zimmlech witzeg, ass mer ni opgefall, mee dann op der Säit hunn se dann eng Foto gemaach, dann gesäis de dat wierklech ganz genau. Sou, d'Wette lafen, wäert de Laurent et packen? Oh, nee. Äh, dat ass net einfach. He has the Soen ech mol. cheese. Jo. Ech wëll e Live-Chat. Pit, maach eppes. Dat war e bëssen krass, ech weess net wat hien alles do kann. Wéi wëlls du de Live-Chat vum Let's Play ophuelen, awer d'Leit kënnen net kucken? Ech misst schon och e Livestream vum Spille Ja, naja. Nee. Oh, vill ze vill Lued an deene Voll kanns klengen. du och einfach laanscht lafen. Ne? Jo. Am éischten, also. Dat kann zwar sinn. Ass jo vu do hannen eropgaangen, ne? Jo. Ech weess awer, ech weess net wéi ze zielen. Ma dann bréngen ech erëm eng Diskussioun. Ja. Wat ass dann am Moment, ech weess Dir hutt Dir hat dat schonn beschwat mam Cédric, mee wat ass am Moment Är most wanted Spill? Jo, mëttlerweil nëmme Diablo. Ja, Diablo 3 ass jo elo schonn eraus, mee elo. Mäi ass nach ëmmer Guild Wars 2. Elo ass jo den vum 8 bis den 11 Juni ass zweete Beta Weekend, do kann ech erëm e bësse spillen. Jo an soss ech weess et net wat ass nach, bon elo kënnt och gläich den den Lollipop Chainsaw eraus, dee wollt ech mer och Ah ja, direkt kafen. Kissen. Déi Trailere si genial. D'Trailer si wierklech cool gemaach. Bescht war mat deem wéi se do fir ze bestellen mat de Mat mat der mat der mat der Schécks mat Ja. Sou geil. Stierfs laf einfach laanscht. Stierfs beim Laanschtlafen. Mir sinn erëm um Inferno ukomm. An da schéissen se! Ah, da ginn ech katzen. Nee, einfach, einfach laanscht, probéier mol. Kuck, ech hunn awer gespäichert, dass ech nach ee Mob hunn. Sinn ech keen. Du bass, du bass e Fuuss. An also bei mir perséinlech mäi most wanted am Moment ass Borderlands 2. Oh, Borderlands. Dat kaf ech mer och. Déi eent, déi Ech hat waarden nach ëmmer op den Sascha, dass de Borderlands 1 soll kafen. Jo, mee ech war esou, also Dee ech muss dat ech krut kafen. et Also geléint, mee du hat ech nach mäin, also mäin Laptop, dat heescht net mäin neie Computer, an huet säi Gehir los geleckt, dat huet mech esou genervt. An jo, schonn déck oft wou ech dann déi déi Game of the Year Edition fir déi Xbox gesinn hunn, ah ja, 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 hunn ech mat scho deenen geduet, 3 jo mat den Erweiterungen dobäi ja. an esou, hunn ech scho geduet, ok dann dann kann ech net méi mat Leit vum Computer zesumme spillen. An dowéinst. Also dat Spill dat war, also Borderlands 1 elo, dat war wéi ech dat souzesoen entdeckt hunn, war zimlech witzeg, well Ech spillen, ech ginn déck oft bei e Kolleg, hien huet dann d'Playstation an dann. Inferno. An dann zocke mer oft Vorher enker zesummen. laanscht ze lafen. An du war esou, jo hei ech hunn en neit Spill an absolut näischt kannt iwwer Borderlands. Esou, jo ech hunn awer hei en neit Spill, komm probéieren et an ugefaangen, esou wow mega gäil an dann onendlech vill Waffen an einfach d'Spill duerchgespillt an da kanns du kanns du nach eng zweet Kéier dann duerchspillen an bei dem Spill fannen ech geet also d'Story vum eent ass ech ech kennen d'Story mol net also d'Story ass déck schlecht gemaach an si sote selwer d'Leit vu Borderlands jo d'Story war e bëssen egal wat an dat hu se beim zwee och elo wierklech verbessert an et kritt een och vill méi vun der Story mat well dat war och net onbedéngt wichteg du hues einfach missen op eng Plaz goen an do d'Leit killen an dann krus de eppes. Jo och mat esou Quest System halt ne? Ja an du has du has och Ja, killes Jo, vill se hunn en Sidequests. MMO opgebaut. An jo mee wat eine Niade Ja, Kind ja, des what the fuck. Poseidon viele ertranken beim Versuch sie zu umarmen. Oh nee, man dat net. An jo, firwat Borderlands einfach nëmme berühmt ass, dat ass, dass se einfach eng onméiglech Vielfalt un verschidde Waffen hunn. Also du kënn du gesäis ni eng Waff zweemol an. Oh? Nee, nee, nee. Okay. Dass also. Heiliger Wuert des Gottes, wéi engem Schrëtt gelies. Dass also soen, du hues ëmmer Shotgun an. Pistoul an Rocket Launcher an deng normal Riffles a sou, mee et ass all Kéiers eppes aneschters. Et ass all Kéiers en anere Bonus derbei. Du kanns sou sou Class Modes, dat heescht du kanns do nach extra Fäegkeete bäikréien an dann hues du jo och fir all, hues jo 3 Haaptcharakteren, wou s de all Kéiers dann och de Skillbam hues, wou s de kanns an 3 verschidden Richtungen evoluéiere loossen. Dat hunn se bei Borderlands 2, wat ech perséinlech och déck geil fannen, hunn se nach méi erweitert, dass de nach méi Méiglechkeeten hues. Okay. An ähm. Dat ass am Fong gutt, dat ass de Grondsystem am Fong wéi Diablo, dass du verschidde Ja, Klassen hues, déi s du ja. kanns an aner Déngens Also man, awer ganz, just dass mee das komplett anescht ja, trotzdem ja. vum vum Borderlands ass Gameplay. och den, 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 das, das alles jo op de Witz opgebaut, soe mer esou. Das, Ja, si ja. maachen ëmmer de Gag an das alles ëmmer witzeg an och den, den Design ass jo ganz komesch, dat ass jo esou comicarteg, Ja, das, das, Cell-Shading. das ass déck, déck gutt gemaach. An dat, dat Spill, dat, dat war wierklech also d'Iwwerraschung pur bei mir, well einfach vun ni eppes héieren op Gehiirlos geil fonnt an. Ech hunn et och kaf, mee ech hunn ni laang gespillt, well ech och typesch och Diablo fir mech och esou Spiller fannt ech fuerchtbar langweileg wann s du alleng spills. Jo kloer, kloer natierlech. Wann ech och eleng gespillt hätt, dann wäert ech och net, hätt ech och net wahrscheinlech ganz, net ganz duerchgespillt. Ech fannen et wierklech cool, Mee awer Koop ech ass hunn wierklech, dat fannen ech och net wichteg, dass se vill dat gemaach Loscht do elo vill ze spillen. Dofir waarde ech och dass de Sascha sech vläicht keeft. Jo, looss mech drun erënneren. A si Ass haten de och schonn. beim Borderlands 1 konns de. Kanns de Splitscreen zu zwee spillen, dat heescht Koop, awer online kanns de nëmmen eleng spillen. Dat hunn se beim zwee elo geännert, du kanns och souguer online Splitscreen Ah, spillen, okay. wat och zimmlech cool ass. Ja. Wéi hues Mana? Jo, ech wollt esou wéineg HP verléieren. Ass de scho gesot wéini dat den 2 rauskënnt? Voilà, plus Jo, 2 Froen. am September. Ah, okay. Meng 21 September oder sou. Okay. Ah maja, hu mer nach Zäit, grouss Vakanz viru Guild Wars Release. An Ja. also dat ass mäin mäin absolute most wanted. Ja, Well ech sinn och also fir bei Borderlands do sinn ech wierklech och déi aktuellste News ginn ech mer ukucken a sou. Okay. Jo. Jo, mäin Was ist aktuellste Most Wanted. Wat och nach geil ass, ass den, den Sehr Final geil. Fantasy, nee. ass de Final Fantasy Oh nee, net dat. 13 Versus. Den ass och zimmlech cool ginn. Hast du e Video gewisen, ne? Mm, Nee, dach, stëmmt. Okay, wat ass dann däi Most Wanted, Laurent? Am Moment hat duerchzegoen. An ähm, nee, mäin Most Wanted, ech weess et net. Ja, voilà, an da ginn ech nach einfach. Nee, wat ech, wat ech wierklech cool fannen ass, wou ech mech freeën, well se näischt Grousses, a wou ech mech wierklech freeën, ass eben den nächste God of War, well do eben och Koop dran ass. Ah ja. An äh, jo, dowéinst froen ech mech, freeën ech mech do drop. An anersäits, wat gëtt et nach ze soen, wat ech wat ech mech freeën? Lokale Koop. Jo, jo, lokale Koop. Awer näischt mat Kratos, méi esou Helden der Götter, wou s de dann, oh, et ass e Riesenzyklop, dee bedroht grad eng Stad, gi killen. Weess de, du méchs am Fong esou Aarbecht fir d'Götter an du hues dann Helden des Zeus an wat weess ech. Okay, cool. An jo, d'Killing Moves sinn dann och zu zwee an du muss zu zwee schaffen. Ah, ass cool. Weess de, esou, jo, dat, dat fannt ech wierklech cool gemaach, well d'Story ass jo am Fong eriwwer. Also si hunn en oppene Schluss gemaach, mee theoretesch ass et eriwwer nom 3. Wëll elo näischt soen, mee elo zu der Story, mee jo dat dat freeën ech mech. Ass dat ass de God of War Revelations oder heescht dee sou? Nee, Ascension. Ascension. A wat ass de Revelations? Dat war den Assassin's Creed. Ah ja, ja, ja. Assassin's Creed Revelations. Ja, genau, ja. Jo, nee, dat ass den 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 2 2.2. Jo, en dus Assassin's Creed, Assassin's Creed 2, dat ass den 2.0, dann de Brotherhood 2.1 an de Revelations 2.2. An dono kënnt den 3 eraus, deen dee spillt jo an enger neier Zäit. Deen freeën ech mech wierklech krass. Kanns Den, de kann äh, endlech op d'Beem kletteren. Ja. En huet et endlech Jo, mee geléiert. lo ginn et och net méi vill Dénger, Stied an esou. An hien huet, den Ezio huet et net geléiert, ne, dat ass jo elo säin Nachfahren, deen. Wéi heescht en dann? Jacques? Ech weess, dass du, weess, kenn, kenns de bësse elo vun Assassin's Creed? Hä? D'Story? Nee. Nee, vun dem neien. Dat ass den amerikanesche. Jo, jo, an der Zäit, jo. Ja, ja, dat ass, wéi seet een dat? Biergerkrich, nee? Ja, Biergerkrich. Ja, ja, genau. Ah, vun de Sklavereien an esou, ne? Oh, keng Ahnung. Ja, dach, dat huet den Trailer wierklech och cool ausgesinn. Jo, hien huet jo och en Tomahawk a Pfeil a Bou an deem an deem Zäitalter, wou och d'Schosswaffe lo wierklech do sinn. Dat fannt ech wierklech cool gemaach, dass elo. Späicherpunkt amplaz. Jo, lo si mer och scho bei 16 Minutten. Jo, dee freeën ech mech wierklech och. Wat nach? Jo op Guild Wars ass eben och sou bëssen Interesse schonn do. Op Guild Wars frees dech wanns de Computer hues. Jo ech muss en neie Computer kafen. Dee wäert och do Also ech mengen geschwë kommen. Jo ech kann op Ultra spille mat 30 FPS ongeféier, geet jo duer. Jo also freet sech da kee vun iech op deen neie Call of Duty? Nee. De Black Ops, de Black Ops 2 ass net esou. Ja, ja genau. Das ist, also, Nee, also ech fanne Call of Duty ass wierklech näischt Modern Neies. Warfare 3 ass mäin leschte Call of Duty. Woubäi ech den Modern Warfare 2 am beschte fonnt hunn vun alle Call of Duty. Ah, deen ech net esou oft aktiv gespillt. Den 3 hunn ech elo déi éischt Kéier, dat ass den éischte Call of Duty wou ech aktiv spillen an äh. Wéi kenns du dat Spill scho? Bass du dat? Stierfs. Ah nee. Ah. Dat war do déi Geschwindegkeet, dat mengt een net. Ja. Has du net sollten raus? Nee, do hat ech misse raus. Et sinn zwou Abuchtungen. Hä? Eng an der Pause maachen, oder? Jo, dann dat kucke mer mol un. Jo, hei fir Poseidon. Ah, Hale mer op epic. an dann gesi mer eis am nächste Video. Bis Jo. dann. Ciao. Ciao.